razón del por qué esta licuadora no prende. Ya cambié los carbones, que vienen siendo los que hacen girar este eje. Pegan ahí los carbones, que vienen siendo estos cablecitos. Aquí en esto lleva un resorte y un carbón, que viene siendo similar a estos. Este es un carbón. Aquí la razón por qué no gira, esta se desgranó. Es un diente de esta, se le cayó. Ahí está. Ese dientito se le cayó, donde que ahora pues no hace corriente y se atora, por eso es que ya no hace el giro. En este caso pues tenemos que cambiar esa pieza del centro. Esa es la que hace el giro de la corriente. Y ya quitamos un tornillo que va aquí y acá, y ya salió esta pieza. Y ahora pues tenemos que quitar la punta, que es esta punta, para poder manobrear lo que viene siendo para poder quitar el eje central y reemplazarlo por otro. En este caso, como este ya no sirve, vamos a poner unas pinzas de presión apretando aquí para sujetar esto, y otras pinzas de presión al frente. Ahí están las pinzas de presión sujetando aquí. Ahora sujetamos la punta del frente y ahora pues giramos para aflojar estas a la vez. Tener que pausar para hacerlo. Ahí está, no estuvo tan duro. Así que agarrando acá y girando pues ahí tenemos liberando la punta. Una vez quitada la punta, así se mira ya, el motor sale incluso ya completo. Lo que tenemos que hacer es lo siguiente: sacar el eje ese y hacer lo mismo, poner la pinza de presión aquí y girar esta goma.